Kardom korte ingjir atum, ningkan kimi akardom. Pini ilitum pangcheng ponthu sinang, jitu English alam kacharli aputhak. Arnisi ilitum chethan pon-iklo part of speech alamthe abangke. Lamthe kapachoklim pen kaningje pulote part of speech abangke kenangsotlo. Lapen part of speech abang sirkep do, lahai hu abikhoy ta neli nangthan pon-iklo. First abangke kechengsi abangke noun lo, lapen adunthu abang pronoun lo, lapen adunthu abang verb lo, lapen adunthu abangke adverb lo, lapen adunthu abangke adjectives lo, lapen adunthu abang preposition, lapen adunthu abang conjunction, lapen adunthu abang article mate determiner, lapen kijutsi abangke interjection. Lason athaksi isi lamthe kechoklim pen ili ningje pulote part of speech. Lasi neli amen bi ponlo lamthe kaningje aphan kenangsot pusi neli athe, laso athe abang. Lapen ilitum chethan pon-iklo noun kosonlo, lapen pronoun koson ma, lapen verb abang koson ma pulo. Noun abangke monit amen ba jaga amen, lahai atum ke noun pulo. Lapen pronoun abangke noun adim along kedo. Non nelimen ke Dhoneswar. Nephan nelimen nangpupedet pen belek kipu pulo nangli, ba ne, neli. La abangke pronoun pulo. Jitu noun amen adim along jitu kapado, hala aphansi pronoun pulo. Dei, buji pame non, noun mane pilo, nemen pupe pen nephan kosonlo nangli nangkehangji. Nephan nangkehangji pulo nangli, ba nang, ne pulo. Lahelo, monit amen along jitu amen pupe pen kapado, laphansi pronoun pulo. Lapen verb abangke pilo, neli keklem akam. Verb mane neli keklem pon akam, neli an kecho, neli lang kejun, lahai hui ke isi verb pulo, isi a-sentence. Ilitum lang pon sinang, adjective abangke noun lapen pronoun alam than ponpo. Adjective atum lang ponpo kolo abanglo, ko-anlo, kopilo, kopi apotlo, lapen ko-anlo. Adjective ke kaporhe atum aphan lapen karju atum aphan klardak pen kapamatha ponthekji lapen kapachiniji aphan. Example hor, ta mane kopilo, kosonlo, konatlo. Example laputa hot, lazy, funny, bright, beautiful, poor, smooth, lahailo. Adunthu number 4, adverb. Adverb abangke verb, adjective alam than ponpo. Verb lang ponpo komantulo, when, when pu ite di, komantulo. Lapen where, konatlo, kosonlo, how, lapen kopi apotlo kacheplang, why something happen, lapen ko-an angdeng, to what extent, or ko-an abetai si, to what extent, ko-an abetai si, how often. Example, example ke softly, lazily, often, only, hopeful, softly, sometimes. Lahai hui ke adverb lo komarli. Lapen adunthu lang number throk abang, lekha throk abang, preposition. Preposition ke isi noun kalite pronoun angbong kapaklangdak, kapaklardak pen puthekji aphansi puponlo. Example ke up, over, against, by, for, into, close to, out of, apart from. Lahai hui ke preposition lo. Ta mane noun pen Adunthu lekha throksi abangke conjunction lo. Conjunction abangke lamthe jitu word lapen choklim alamthe sentence aphan kapachetongji jitu join kakuri alongsi biponlo. Lasi there are coordinating, subordinating and correlative conjunction. Latum abangke example, and, but, or, so, yet, with. Tamane isi lamthe hini angbong kapachetong, ne pen na, ne lapen hala, lason hedi lamthe hini apachetong abangke laphan ke conjunction pulo. Nanglitum lapen ale bujinon je conjunction mane lamthe hini apachetong aphan. Lale nanglitum bujinon. De, and puthot adunthu abang, nerkep abang article ba determiner. Article ba determiner mane thangta ave, nouns aphan ko-anlo, kosonlo, kopulo, konatlo, ba paklardak pen kethan thekji aphansi article ba determinant pulo. Article ba determinant a, an, the, a, an, the, this, that, enough, much, few, which, what. Lahai avelo jitu determiner ke, determiner ba article puke. Lasi tamane noun aphan paklardak pen kapaklangji aphai ko-anlo, bang ko-anlo, kosonlo, komatlo, la aphai paklardakji aphansi article ba determiner ke. Lasi nanglitum pa ale bujinon aphai paklar aphan. Lasi adunthu dolang interjection. Interjection abangke choklim alamthe jitu sentence pulo. Choklim alamthe abangke neli abang sentence pusi pulo. Sentence mane choklim alamthe pusi neli ardi pen puponlo. Laso angbong ning arong pen expression jitu ilitum apaklangklang, oh, ah, puti jitu expression achepaklang, laphansi interjection pulo. De, labangke nanglitum tamane mathaponnon jitu, jitu niki expression pen ining karong pen pine alam kaningje aphan abangke, laphan abangke interjection pulo. Lasi, ilitum laso angbong jitu part of speech abangke kenangsot, ba nanglitum aphan nangkethanpon abangke lahelo part of speech abikhoi chini nangji. Kosi, kopisi koson ma. English lamthe kaningje pulote part of speech lapen tense lapen word stock le dolo pulote nanglitum ningje pon thekpo. Choklim pen ilitum lamthe kaningje pu nang pulote jitu part of speech kenangsot lo. Lasi neli arleng pen amen biponlo lamthe kaningje kapachok kenangsot pusi neli, kapachok kenangsot pusi neli biponlo. Lasi la part of speech ke pani important do isi nanglitum kachini nangsot ba nanglitum kachini nangji alamthe lo. Lasi neli nanglitum aphan basic knowledge jitu kechengsi lamthe kaningje aphan jitu kechengsi alamthe lo lake. Lasi nanglitum lata langpon phurphur non, lapen next video abang ilitum tense abikhoi damnang. Tense abikhoi ta hongkhi pele damnang, paprapjin pen, pathihek pen le ilitum chethanpon nang, ladet pen next kosonsi ilitum kaningje pon thekma, hala abang le ilitum basic focus pon nang. Kardom, dome thakme, ningkan kimi akardom.